Dari kemarin anakku tuh nggak enak badan. Sampai hari ini dia mulai bapil. Jadi hari ini aku bikin nipir kukus. Ini bisa bantu melembabkan tenggorokan dan mengencerkan dahak. Karena setelah dikukus, teksturnya jadi lembut, hangat, dan nyaman buat anak yang lagi gak enak badan. Jadi setelah dipotong bagian atasnya, keluarkan biji dan keruk bagian tengahnya. Kemudian tambahkan irisan jahe dan tutup kembali dengan potongannya tadi. Kemudian ini dikukus selama kurang lebih 20 menit. Kalau udah, boleh sisihkan irisan jahenya. Ini diberikan pada anak selagi masih hangat. Dan tentunya anakku suka banget karena emang ini tuh enak dan bikin tenggorokan jadi nyaman.